Ekiro kya hati niinyenda kusaba naiwe kutunga omugisa ogwa sente. Nimanya ngu Mukama aine entegeka enungi ey'obwomeezi bwawe, nahabweki obu turaaba nitusaba, esaara enu otagihuliiriza buhuliiriza, baitu garukamu ebigambo ebi nkugamba omanye ngu yaawe kandi otemu ibara lyawe nambere okwetaaga kutamu ibara lyawe. Ninyikiriza nti obu turamara kusaba, Mukama naija kukwoleka emigisa ei osobora kukozesa kutunga sente n'okutunga itungo. Habwokuba entegeka ya Mukama ha bwomeezi bwawe ntegeka nungi. Mukama atatukole kubonabona, Mukama atatuhange kwikara mu buseege, akatuhanga kutunga omugisa. Nahabweki ninyikiriza nti obu turaaba nitusaba hamu ekiro kya hati, Mukama naija kukinguraho amaiso gaawe orole emigisa eya sente, orole emigisa ey'okukora itungo, kandi akuhe amaani n'amagezi agarakora itungo omu ibara lya Yesu. Tutakasabire leka tubanze tusome Baibuli. Zabuli eya abiri naina orukarra rw'okubanza negamba eti, Ensi ya Mukama n'okwijura kwayo, ensi yoona n'abanyakugiikaramu. Zabuli 24 orukarra rw'okubanza negamba ngu ensi ya Mukama n'okwijura kwayo, ensi yoona n'abanyakugiikaramu. Nahabweki obugaiga bwona obwijwire munsi munu bwa Mukama, kandi Mukama ekiro kya hati nayenda otaikara mukuseega, otaikara mukuburwa, baitu naija kukuha amagezi, naija kukuha omugisa gw'okukora sente n'okukora itungo omu ibara lya Yesu. Nahabweki leka tusabe. Mukama webale habw'okutunihiza ngu busaho ekikukulema kandi busaho ekirema abo abanyakukwikiriza omu ibara lya Yesu. Mukama, webale habw'okutunihiza ngu busaho ekikukulema kandi busaho ekirema abo abanyakukwikiriza omu ibara lya Yesu. Mukama, webale habw'okutunihiza ngu busaho ekikukulema iwe Mukama kandi busaho ekirema abo abanyakukwikiriza omu ibara lya Yesu. Ninyikiriza ngu omu ibara lya Yesu byona nibisoboka. Ninyikiriza ngu omu ibara lya Yesu nompa amagezi ag'okukora itungo. Kandi ninyikiriza omu ibara lya Yesu nompa amaani ag'okutunga sente omu ibara lya Yesu. Taata webale habwokuba entegeka zaawe ez'obwomeezi bwange nungi kandi z'okunkurakuraniza omu ibara lya Yesu. Taata webale habwokuba entegeka zaawe ez'obwomeezi bwange nungi kandi z'okunkurakuraniza omu ibara lya Yesu. Taata webale habwokuba noyenda obwomeezi bwange bukurakurane, noyenda itungo lyange rikure. Mukama noyenda obwomeezi bwange bube burungi kandi nyomeere ebiro ebingi kandi ebirungi omu ibara lya Yesu. Taata webale habwokuba entegeka zaawe ez'obwomeezi bwange nungi kandi z'okunkurakuraniza omu ibara lya Yesu. Ai Taata webale habwokuba noyenda mbe mwomeezi tokwenda mbe murwaire. Ai Taata webale habwokuba noyenda nyomeere ebiro ebingi tokwenda nfe nkyali muto. Ai Taata webale habwokuba entegeka zaawe ez'obwomeezi bwange nungi kandi z'okunkurakuraniza omu ibara lya Yesu. Mukama, iguraho amaiso gange ndole emigisa y'okutunga sente omu ibara lya Yesu. Mukama, iguraho amaiso gange ntunge ndole emigisa ey'okutunga sente omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, igura amaiso gange ndole emigisa ey'okutunga sente kandi nsobole emigisa egi kugikozesa omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, igura amaiso gange ndole emigisa ey'okutunga sente omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, omwegesa wange omurungi, nyegesa okukora itungo omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, niiwe omwegesa wange omurungi, nyegesa okukora itungo omu ibara lya Yesu. Ai Omwoyo Arukwera, Yesu akagamba ngu obu aragenda mwiguru, naija kuleka omwegesa omurungi, naija kuleka omuntu owaratugumya. Ai Omwoyo Arukwera, niiwe omwegesa wange omurungi, nyegesa okukora itungo omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, omwegesa wange omurungi, nyegesa okukora itungo omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, leka emigisa ya sente eyalemere kuhikaho abaisenkuru nyowe ije owange ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, leka emigisa ya sente eyalemere kuhikaho abaisenkuru nyowe ije owange ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, ebyalemere baisenkuru nyowe n'abaisenyowe kutunga, Emigisa egi leka ije owange ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, emigisa yoona eyeirukireho baisenkuru nyowe ab'ebiro ebyaira, eyalemere baisenyowe, Mukama, leka emigisa egi ije owange ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, leka emigisa ya sente eyalemere kuhika ha baisenkuru nyowe ije owange ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, leka emigisa ya sente eyalemere kuhika ha baisenkuru nyowe ije owange ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Leka emigisa ya Ruhanga ei yantegekiire omu iguru ije mu bwomeezi bwange ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Leka emigisa ya Ruhanga ei yantegekiire omu iguru ije mu bwomeezi bwange ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Leka emigisa ya Ruhanga ei yantegekiire omu iguru ije omu bwomeezi bwange ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Inywe emyoyo ey'obubi eyekwatiire itungo lyange mu mwanya murarange habw'omurro gwa Mukama omu ibara lya Yesu. Inywe emyoyo ey'obubi eyekwatiire itungo lyange mu mwanya murarange habw'omurro gwa Mukama omu ibara lya Yesu. Inywe emyoyo ey'obubi eyekwatiire itungo lyange mu mwanya, murarange habw'omurro gwa Mukama omu ibara lya Yesu. Inywe emyoyo ey'obubi eyekwatiire itungo lyange mu mwanya, murarange habw'omurro gwa Mukama omu ibara lya Yesu. Abalemi ab'obubi abakwasire emigisa y'eka y'owaitu, mulekere ebyange kandi musibwe enjegere z'omurro omu ibara lya Yesu. Abalemi ab'obubi abakwasire emigisa y'eka y'owaitu, mulekere ebyange kandi musibwe enjegere z'omurro omu ibara lya Yesu. Abalemi ab'obubi abakwasire emigisa y'eka y'owaitu, mulekere ebyange kandi musibwe enjegere z'omurro omu ibara lya Yesu. Inywe abalemi ab'obubi abakwasire emigisa y'eka y'owaitu, emigisa eya sente, emigisa ey'itungo, emigisa ey'obwomeezi oburungi obutaina ndwaire, emigisa ey'okwomeera emyaka nyingi, mulekere ebyange kandi musibwe enjegere z'omurro omu ibara lya Yesu. Abalemi ab'obubi abakwasire emigisa y'eka y'owaitu, mulekere ebyange kandi musibwe enjegere z'omurro ogwa Mukama omu ibara lya Yesu. Ekintu kyona ekyabyairwe omu itaka nukwo endeme kutunga sente, kwata omurro ohye kandi ofooke iju omu ibara lya Yesu. Ekintu kyona ekyabyairwe omu itaka nukwo endeme kutunga sente, kikwate omurro kihye kandi kifooke iju mu ibara lya Yesu. Ekintu kyona ekyabyairwe omu itaka nukwo endeme kutunga sente, kikwate omurro kihye kandi kifooke iju omu ibara lya Yesu. Leka ekintu kyona ekyabyairwe omu itaka nukwo endeme kutunga sente kikwatwe omurro kihye kandi kifooke iju omu ibara lya Yesu. Ebigambo byona eby'oburogo ebyagambirwe abanyanzigwa bange kundemesa kutunga sente, esagama ya Yesu n'ebisazaamu ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Ebigambo byona eby'oburogo ebyagambirwe abanyanzigwa bange kundemesa kutunga sente, esagama ya Yesu n'ebisazaamu ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Ebigambo byona eby'oburogo ebyagambirwe abanyanzigwa bange kundemesa kutunga sente, esagama ya Yesu n'ebisazaamu ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Ebigambo byona eby'oburogo ebyagambirwe abanyanzigwa bange kundemesa kutunga sente, esagama ya Yesu n'ebisazaamu ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati, leka esagama ya Yesu enyogyeho buli kamanyiikirizo ka Sitaani koona akanyakuntanga kukurakurana omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati, leka esagama ya Yesu enyogyeho buli kamanyiikirizo ka Sitaani koona akanyakuntanga kukurakurana mu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati, leka esagama ya Yesu enyogyeho buli kamanyiikirizo ka Sitaani koona akanyakuntanga kukurakurana omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati, leka esagama ya Yesu enyogyeho buli kamanyiikirizo ka Sitaani koona akanyakuntanga kukurakurana omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati, leka esagama ya Yesu eyaseeserwe ha musalaba enyogyeho buli manyiikirizo ya Sitaani yoona eyebaire entangire kukurakurana omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati, leka esagama ya Yesu Kristo eyaseeserwe ha musalaba enyogyeho buli manyikirizo ya Sitaani yoona eyebaire entangire kukurakurana omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, imuka ompe omugisa ogurahuniiriza abanywani bange kandi gukange abanyanzigwa bange omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, Imuka ompe omugisa ogurahuniiriza abanyanzigwa bange kandi gukanga abanyanzigwa bange omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, imuka ompe omugisa gw'itungo, omugisa gwa sente, omugisa ogw'omuhimbo ogurahuniiriza abanywani bange kandi gukanga abanyanzigwa bange omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, imuka ompe omugisa ogurahuniiriza abanywani bange kandi gukanga abanyanzigwa bange omu ibara lya Yesu. Ai Taata, nkonyera okukozesa itungo eryompaire kukora ebyogonza omu ibara lya Yesu. Ai Taata, nkonyera okukozesa itungo eryompaire okukora ebyogonza omu ibara lya Yesu. Ninkusiima Mukama wange habwokuba ohuliire esaara yange. Ninkusiima Mukama wange habwokuba ekiro kya hati nonyoleka omugisa gwawe. Ninkusiima Mukama wange habwokuba byona nibisoboka omu maani gaawe Mukama. Kandi ninyikiriza nti esaara enu eya sente ogihuliire. Ninyikiriza nti onfoire mugaiga. Ninyikiriza nti ompaire itungo. Ninyikiriza nti onfoire ruranganwa Mukama. Ninyikiriza Mukama wange ebyalemere baisenyowe n'abaisenkuru nyowe, nyowe ninyija kubihikaho kandi mbihinguleho omu ibara lya Yesu. Webale Mukama wange. Webale habw'okuhurra esaara yange. Hakaba binu byona mbisabire nindaba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.